Lazarus Chakwera. Lazarus Chakwera. Lazarus Chakwera. Mai Joyce Banda. Kumbo Kachale. Mafumu atonse. Nanga tonse fepano. Wano Vice President Sidikimia Oyu. Your Excellency President Wachipani Chopambana Dr. Lazarus Chakwera ulemwano mayo atu okomantima Mai Monica Chakwera ulemwano mayo atu Mai Joyce Banda ulemwano bambo atu Chief Justice retired both Malawi and Swaziland Bambo Richard Banda ulemwano ulemwano a former Vice President Kumbo wao kwa mati Nkudzi Bull Kachale ni mai ya kunyumba nanenso ulemu upite kwa mkazi wanga Abida Sidikimia anzanga ma Vice President alipompano Roy Kachale Chivunde landelani wa ulemu kumanso wapa dera Nyamata omwe ndinapikisana naye pa debate imodzi Nyamata mata alipompano oyo landelani ulemwano ma regional chairs onse Anyakamera Pipi Bambo Simbi MCP neki onse landelani ulemwano amayanga mafumu onse Anyamata Nyasungwana chanko konse moni nonse a president chancellor wanu pa 21 pano zikomo a president ine meneti maenda konseku Chikwawa Nsanje nimamva kachimfine ndikachifuwa koma kungobwera pano kachifuwa konse kutheratu ntaona planta yakunga moterem ine ndikuthokozeni planta lero wagwira ntchito mwandichosa manyazi panopu tapanga siro tsopano chifukatu tayenda konse kumpoto taenda ndia Akumbo Kachale Mai Joyce Banda Haren Kandawire Mzanga Likongo Pasenta taenda Mulirongwe Monse ulendo uno timaenda ndia President ndi Mai Joyce Banda ndi Akumbo Kachale kushire vale kubwera kuno tinaenda kumulanje konseko a President mwazona noka Malawi yavomera kuti chaka chino pa 21 May pano mwezi wa mawa inu mukhala president wa dziko lino palibenso kukaika ena amati kuchimbundi kumulanje Thyolo Phalombe tafikako kuchipindako talowako anthu avomera kuti palibenso chaka chino Mangochi yavomera a president kuvomerako sikuti kungokupatsani mpando wayi koma aliyense ali ndi chikhulupiriro choyeneka kuti inu nokha ndi amene mungathe mavuto omwe tili nawo muno Malawi pano tikunena president economy chuma cha dziko lino chatha mwamwazika
palibenso za dziko, palibe. Asatinamize ndi kusakasaka timakobiri. Nthawi zonsezi mafumu amalephereka kupatsidwa ndalama zawo. Nthawi zonsezi apolisi amamanidwa ndalama zawo. Manesi athu amamanidwa, azifundisi athu amamanidwa ndalama. Lero mwezi omaliza woti tikupita ku chisankho ndi azipeza. Zonsezi zikuonesa poyera kuti ndalama zinalipo mwina koma mazibisa dala osawapasa. Nde boma limenelo ndiyoyeneka kwa ife. A president chaka chino anthuwa ndi ikonomi imene yavutira onse tikunena pano chuma cha dziko lino chili mu intensive care. Pano ma contractors tikunena pano omwe akwalemba kuti adzikonza misewu kaya dzimanga chilichonse akupasidwa ngongole. Zonsezi zofunika kuti ino mukalowa mwezi wa mawa muzikonze. Koma kungwaolola kuti abwerere iwowa mudziwe kuti Malawi yathera pompo. Ife tifuna tionetsetse a president kuti chaka zikomo chaka chino zinthu zisinthe. A president anthu onse mukwaona muno Blantyre kaya Malawi yonse alipo anthu 50 okha akuyendesa chuma chonse ali ndi mabiliyoni Malawi yonse ino. Tonse a Malawi ena kuntenga nyamata ngati kapena mbambo kunzundusa chonchi kuti mwina tinguze aoneke ndi makhobidi omwe ndi 1000 yomwe osagwamo mthumba. Koma ena akudya mabiliyoni ankhani. Over 17.5 million Amalawi akuvutika. Mutayenda ma township mwathu Muchilobwe, Zingwambwa, Ndilande, Mbangwe, kulikonse a president standard yokhalira, standard of living yomvetsa chisoni. Misewu yonse yoti anthu mtauni momwe muno kungochoka pano kupita pompa apa just about 3 minutes kuyenda mukaone misewu mene yayipira. Nyumba za abale athu kumvetsa chisoni mtauni muno. Zambiri zomwe zilipo mtauni muno zomvetsa chisoni. Ife ndi chikhulupiriro kuti boma yotsogozedwa ndinu Dr. Lazarus Chakwera ndiyo kayo yomwe ingadzathe mavuto a anthu muno Malawi. A president enawo angoperekera achimwendo anenapo pano kuti Saulos Chilima lero adzikapempha mavoti a anthu kunja kuno. Anazinena kale kuti ndi salesman amagulitsa chilichonse ola chivunde sinikunena chivunde achoyo olo chisaoneke bwino amatha kuchigulitsa. Kaya ike botolo kuika monyasi atha kuzigulitsa. Nimene anatigulisira munthu mu 2014. Nde pano akuzigulitsa yekha. Ife tinkhulupirire salesman azionesa yekha. Zaka 5 pano zikupita munthu wanzeru zake sangakhale kukanirira boma yomwe akutsutsana nayo. Kukhalira konko vice president akudikira chani. Akudziwa kuti pa 21 pano angotulukapo amadikira pension yawoyo kuti itheke basi. Sikutinso amadikira zina anakhawe niwene anakangotula pansi kayima ngati apo kutire mamuna ndifuna ndime nawo koma ali nganganga kuigwiririra boma. Chimozimozi atupele angokanira unduna kuboma yomwe sakugwirizana nayo.
inetu wane kuona pano kuti nduna vice president kumamenyana ndi president wachikhalire onsewo a president pa 21 pano ndi maulendo okhaokha. A president ine lero ndisakuchedweseni anthu afuna amve mau ama president athu opuma ndi president omwe akubwera pa 21 pano. Ndiwapemphe former president mayi wathu Joyce Banda kuti akuyankhuleni. Zikomo. Zikomo muzipanga choncho azimayi nakupemphani muzivina limodzi nyimbo nso mukayiyamba a MCP a PP muvine nawo limodzi osapikisana yayi nanunso a Freedom Party nonse amene kumayimba limodzi eti tizikondana eti azimayi. Manja mwamba. Viva Freedom Party, viva! Viva Freedom Party, viva! Kwacha! President watu pa 21 ndi ndani? President watu pa 21 mendi ndani? Mphamvu! Kusankha Chakwera kukhala president wa dziko lino mphamvu zili ndi ndani? Mphamvu zili ndi ndani? Ndipo ndi zotani? Zikomo olemekezeka a president athu nipembe kuti ndiloleni ndiyankhule mwasangasanga. Olemekezeka president athu in 3 weeks time. Olemekezeka Right Honorable Chakwera. Ndipereke ulemu kwa former vice president wa dziko ili Right Honorable Khumbo Kachali. Ndi mayi akwanu. Ndipereke ulemu kwa first lady wathu amene akubwera in 3 weeks time mayi Monica Chakwera. Ulemu kwa a Chief Justice opuma Malawi and Swaziland. Ndipereke ulemu kwa National Executive Committee azipani zonse zitatu. Malinga ndi nthawi maulemu akhale m'malo mwace. Moni wonse olemekezeka. Ine ndikufuna poyamba ndimuthokoze Mulungu kwambiri. Chomuthokozera Mulungu ndichonena kuti watipasa for the first time servant leader opa Mulungu mtumiki. Anthu ambiri mwayankhula pano zoti amayi Banda munachita bwino, munaganiza bwino kuti mugwire ntchito ndi a president Chakwera ndi a Freedom Party. Ndimafuna ndiulule pano kuti nzeru zimenezo I must give credit where it is due. Amene anayamba nzeru zimenezo kuganiza ndi olemekezeka Bambo Chakwera. Ndi amene anaona masomphenya ine ndisanaone onena kuti ndizofunika kuti zipani zigwire ntchito limodzi kuchosa nyozo. Olemekezeka mayi a bambo. Ndiye ine atandipeza kuyambira 2015 pozafika nthawi zino ndinafikapo kuti ndapereka sigino sinapereke. Olemekezeka mayi a bambo. Abambo achaka mabwera chimene chimandidandaulisa amatifunsa so ife kuti unangokhala
nkumati tidya chani mphamvu. Olemekezeka a president, chifukwa cha ubangiri umene ndinaupeza kwa mfumu amakata tinamanga nyumba Mundilande, kuziwa kuti anthu a Mundilande ndi osaukaso ngati akumuzi ena ambiri alimene kuti. Chotero a president, ntchito imene mwandipempha kuti ndikagwire ine yothandizira anthu ovutika, ineyo sindikudula malire kuti ovutika aja ali kumuzi kokha, ndi ntawuno momwe muno muli anthu ovutika kwambiri. Olemekezeka president, ineyo sinditha kuti ndikulongosolereni nthawi palibe zimene tagwirizana ndi president wa, koma makamaka mudziwa kuti chachikulu msinkhu ndi kumanga nyumba zabwino zogona. 1 2 pamuzi pamene paja pakhale amati universal subsidy, meaning kuti mafetereza ogula amakuponi osankhana ogwirizana chifukwa cha kuziwana ziteretu. Number 3, a president mwandiuza kuti mizi imeneyo tagwirizana, imeneyo tikuitchula kuti smart villages, tikamanga muzi umene uja agule fetereza ochipa, koma ngakhala akumuzi pakhale magesi pamuzi pamene paja azuwa. A president mwanena kuti amayi pitani kumuzi mukandithandize zija mmachita zija, chifukwa ine ndikufuna anthu aja akamakhala pamuzi pamene paja pa smart village paja pazikhala ngongole zoti anthu aja azipanga mabizinesi achinyamata ndi azimayi. Sapano ndikuuzeni anyamata, mukukumbukira kuti 2014 tinapita ku Lilangwe tinakachita launch project ya njinga za moto timati Kabaza. Siku limene ndikuganiza kuti amene analandira njinga anali 250. Lero ana athu aja amene akuyendesa njinga akwana 1.5 million. Olemekezeka president, mene mukuyankhula zonena kuti mukufuna kuthandiza youth fund, inenso ndikugwirizana nazo. Ndikuziwa kuti ndiye njira imodzi anyamata athuwa nthawi zina mpaka namalephera kukwatira kuti kodi mwana wa ini acheyo ndikapanga naye chani. Mphamvu. Olemekezeka president athu, milato yache ikamasungunuka ngati shuga. Mphamvu. Ineyo ndimakhulupirira kuti ukhale mtsogoleri uzigona tulo, ndiye kuti iwe pamene ukuchoya ku State House anzakonso kumizi kwakutani ali ndi basic needs. Ndiye ndimangofuna ndipereke mawu awa chifukwa ine nyozo ndatopa nawo. Ngati pali president amene anabwera ku Malawi in 54 years ndikumanga mbala za kuba ndiye ndi Joyce Banda. Mphamvu. Kulepera kuti ndikutchula ndati inde unditchule koma iwe ukukalowa basi. 2, ndimafuna ndinena kuti a president panopo magesi alipo akuvuta. Magesi akuvuta. A president kamukuziwa kwa bedo 58 billion ndi ku Eskom. Ku Eskom olemekezeka president, maganizo anga ndi akuti a Malawi tafikapo tavomera koma zimene mwandituma ine ndavomera. Mafumu kumeneko mavomera. Ngati pali president anasamala za inu ndineyo, ndipo ine ndikubwerera kwa inuyo, ndikubwerera kumuzi. President wathu ndi anyamata ake akalowe kuboma akayendese boma, ife enafe tipita kumizimu mmakukamu ndikanakupasani zisanzo mpaka kalekale. Mulungu akudaliseni a Malawi ndimakukondani kwambiri. Ameneo masteni. Suzi wamba ukamuona kuti moyo wakuolabe, mama wakukata mapemba yawe mbuye munikondelebe. Wacha embekezani kai pa stadium wa president aikapo mpira kuti anthu asafike pano. Landa City Center Martha Mamondwe.
awa makansala nakuita nani ndeko Dr. Lungu Bangwe uyu ndesi ndikunziwa ino mukunziwa amati ndani amene Moze zikomo our councillor wodi yathu yomwe ino koma ndinaita nato ma MP nde ma councillor inenoe fulumira Blantyre mitambo nyamata wanu Flone Maliro Mpemba uko Blantyre Rural West uyo nyamata Manghanamba kulilangwe uko chwe mwana chwe Kanyandula Kelita Machinjiri umo Anzombawa Miranzi basi makansa atangodutsa uyu kabula uyu machinjiri dutsa makansa lawo MP uku mudzingo awe vantu azikona uyu ndende kunziwa uyu nyamata wa mujeno zikomo President anandichulukira ndenda ngwadutsitsa mwansangasanga kuti nanunso mupeze nthawi yoti muyankhule anthu ano. President yankhula nawo anthu anowa zikomo. Naiwala Josh taweva chilomo zikomo kumbi nso wakukasungu kuti aweva anthu kumbi uyo Zikomo kwambiri zikomo. Thank you. Zikomo kwambiri azimayi. Zikomo kwambiri nthawi yapita zikomo. Zikomo.
Sekai. Zikomo kwambiri. It's still not working. No, it's not. Okay, now we have. Now we got power. Kwacha! Ndiye ndingati kunjamba munena kuti kwacha vani? Kunjamba? Kundirande? Kubangwe? Kuchirimba? Kuchirobwe? Kumachinjiri? Kuzingwangwa? Kukanjedza? Blantyre? Kumwera? Kumalawi? Okondedwa, ulemu ukhale m'malo mwake chifukwa pano tili ndi anthu akuluakulu ofunika kulandira ulemu wawo. President Joyce Banda, Chief Justice Richard Banda, Vice President Kumbo Kachale. Aliyense akudziwa tikamanena kuti former amadziwa bwinobwino mutumvana twadi. Asidikimiya ndi akuluakulu wonse azipani za Freedom Party, People's Party ndi Malawi Congress Party. Mafumu athu achirobwe ndi mafumu wonse, abusa, Bishop Size ndi abusa wonse pano, mashehe wonse muli pano, amayi ndi abambo moni wonse. Ine ndili wokondwa lero chifukwa ndili kuno ku Blantyre kumenenso ndimakhala nini nyumba. Ndine wokondwa chifukwa kachiwiri mwandilandira ni chimwemwe cha mnanu chodzatsaya. Kachitatu nakondwera chifukwa chakuti kuno ku Blantyre City ndi malo amodzi kumene ntchito za MCP za chitukuko zimaonekera poyera. Ngati inuyo kapena okondedwa wanu mudalandirapo chithandizo ku group Queens, mudziwe kuti ni ntchito ya Malawi Congress Party. Ngati inuyo kapena okondedwa wanu mudaphunzirapo ku Polytechnic, mudziwenso kuti imeneyo ni ntchito ya Malawi Congress Party. Ngati inu kapena okondedwa wanu mudathandizikapo ni dokotala amene adaphunzitsidwa ku College of Medicine, mudziwe kuti college imeneyo ni ntchito ya Malawi Congress Party. Mukamaona zitukuko nyumba zitalizitali monga Delamere ndi Chayamba mtaunimu, mudziwe kuti imeneyo ni ntchito ya Malawi Congress Party.
mukamva kuti a president wa dziko lino ali mtauni muno akugona kusanjika, mudziwe kuti sanjikayo ni ntchito ya Malawi Congress Party. Mukapita ku nyumba nkuyatsa magetsi nthawi yakuti magetsi ayaka, mudziwe kuti ndi ntchito ya Malawi Congress Party imene dayambitsa kuti zimenezo zikhalepo kumkula ndi malo okonzera magetsi. Ngati inuyo mukhala kunkolokosa, kunaperi, kuchitawira, kuchinyonga, kapena tingotuka Blantyre muno nkupita ku area 18 ku Falls Estate, kumzila wa Ingwe, kumzuzu, ku Chasefu, nyumba za Malawi Housing zimenezi zidachitika nthawi ya Malawi Congress Party. Mukamaona Kamuzu Stadium, mudzaona kuti ni ntchito zimene Malawi Congress Party idachita pokuziriza imene inaliro Njire Stadium. Mukamayenda pa msewu uchokera ku Limbe upita ku Blantyre, highway imene ija mudziwe kuti idabwera ndi Malawi Congress Party. Mukapita ku court kuti mukapeze chilungamo nkhani zanu zija, high court imene ija damangidwa Malawi Congress Party. Ndiye mkamamva bena nkumanena kuti ayi popeza ngasiwa ndale okuti kaya poti mkamwamu mafunika mzilankhula kanthu nthawi ina. Andale akamanena kuti Malawi Congress Party palibe chimene chidachita chifukwa chonena kuti iwo akanika kuyendetsa dziko zaka zisanuzi, ndiye kuti mungodziwa kuti limenelo ni bodza la mkunkhuniza. Ndikuwuzeni kuti chimene Malawi Congress Party sidziwa nkuba kubera Malawi. Monga DPP yaberamu 1 trillion kwacha zaka zisanu. Akhala akatswiritu pa zimenezi. Chimene MCP sidziwa nkumagwiritsa ntchito misonkho yanu kuti tizikangoyika miyala ya maziko pa zitukuko zimene sizikuona kuti dzuwa limaoneka bwanji ku Malawi chifukwa kulibe zitukukozo. Amenewa na akatswiri ochita zimenezi. MCP sidziwa kuti imfa ya mnyamata wathu Malemu Robert Chasowa pa Polytechnic izikhala mpaka lero yosapezeka mtu wake. DPP amadziwa kusokoneza mafailo pa nkhani zotere. Chimene MCP sidziwa nkumangolonjeza zinthu zakuti zisweke zonse malonjezano onsewo monga umene adaswera malonjezano wawo wa 2014 manifesto yawo, chifukwa zathuwa zoswa malonjezano ndiye sinkhani na akatswiri pa nkhani imeneyo. MCP sidziwa kumangololera vanthu amene akuphanzawo mwachisawawa, mwapanthu achalubino mwachisawawa, koma DPP imadziwa kusokoneza nkhani ngati zimenezi. Koto kuti wena mpaka nomachituphera ku polisi zosadziwika mmene zayendera. Boma ili limadziwa kusokoneza vanthu amene afuna kuti agwire ntchito mwa chilungamo muja adaphera njalunju mpaka pano nkhani yake yosatulukira poyera, chifukwa boma ili limadziwa zinthu ngati zimenezi. Zomwe timatha ife MCP nkutukula dziko lino. Ife tufuna kuti zinthu zonse zibwerere m'malo mwake. Chimene timadziwa ife nkuti mzipatala muzikhala mankhwala, madokotala azipezeka, anamwino azigwira ntchito momasuka. Zimene timadziwa ife nzakuti achinyamata azikhala nzochita, aphunzire bwino, aliyenseyo angakhale ngati akuchoka ku mabanja osauka koma aliyense aphunzire. Chimene tikudziwa ife nchakuti tifuna Malawi aliyense akhale nchakudya, akhale ni nyumba,
akhale nchovala ndipo azikhala ndalama kuti akuzipeza bizinesi iliyonseyo, ulimi ngakhalenso bizinesi ya mtundu uliwonseyo. Ndiye mukafunsa kuti kodi tidziwe bwanji za zitukuko zikuluzikulu zimene zidaliko kalero, ife tikufuna kukuwuzani kuti tiposera pamene paja chifukwa tabwera ndi mapulani atsopano wakuti timange pa zinthu zimene zinakomera ino Amalawi kuchita zinthu zoposa zimene mdaona kumbuyo. Tere kundiliru ndi nkhani yabwino kwa ino achinyamata mulipo pano ati. Chifukwa timanga ma secondary school atsopano 200 dziko lonse la Malawi, nyumba za aphunzitsi pomweponso. Tifunanso kuti tikonze ma university amene waonongeka kale, angakhale tawagawagawa ambiriwa ngofunika akozedwe bwino kuti akhoza kusanduka ma university apamwamba wothandiza achinyamata wathu onsewa. Chifukwa ife tikufuna kuti intake ya ma university ichite double kapena triple, chifukwa zija za stupid quota system takana. Ziyamba mwezi wa Mawawo. Tikufuna kuti tikhale ndi special fund for university students, kuti aliyenseyo akakhala kuti wakonzeka ndipo ali ndi maphunziro okwanira kuti apite ku university, zithandizidwa ku university ko. Nkhani ya fees samakhale yolepheretsa munthu kupita ku university paliponsepo ani. Koma zona tisozakenza kuti ukangosankhidwa kuti upita ku university, ukamakalowa kumeneko uzikhala soni computer choyamba kupatsa kuti uphunzire bwino. Tidzamanganso mafactory atsopano woyambitsa kuti tizikonza chakudya chimene tinacho kwathu kuno, tikonzenso ma factory a fertilizer kuti tithandizirenso utumiki wa ulimi. Antchito apezeka ambiri achinyamata mupeze kumeneko. Tikupatsani kapitolo yabwino yakuti muziyambira ma business, chifukwa tifuna inuyo mukhale mu National Youth Service imene idzakupatsani luso lapadera umisiri wina, chifukwa Southern Africa yonse ino Malawi is the only country imene ili ndi so many unskilled laborers. Tifuna tisinthe zimenezo kuno kukhala anthu aluso lenileni, osati kuobera ndalama iyayi. Zimene tukambazi tusizikhalanso ndi nkhope ya chipani ayi, ni zinthu zothandiza anyamata wonse achinyamata wonse wa Malawi, popanda kuona chigawo, popanda kuona nkhope kapena makaka achipani. Ife tifuna achinyamata wonse athandizire kuyendetsa boma limene liyambe kugwira ntchito mwezi wa Mawawo, kuti zonse zimene tizitsimikizirana tizichitira limodzi ino ndi ife. Tithandizanso kuti pamalo ngati pano pakhale stadium yapamwamba, Freedom Park National Stadium, yokhala ndi mafacility ambirimbiri okuti aliyenseyo malinga ndi sport imene ilipo azipezapo kachitira ma sport amenewo malo akulu ngati wano. Pamene pali stadium pali panopa, tifuna timangepo International Convention Center with a seating capacity of 6,000 people. Zimene zonso kapena chifukwa sina kufuseni koma tidzango itchulanso Dr. Joyce Banda International Convention Center. Timanga mabloko wa ma apartments mogona achinyamata ophunzira upole College of Nursing, College of Medicine, College of Accountancy, Malawi College of Health Sciences, malo wonse wa mahostel anthu asamachidwa kuyenda koma wa university koma usiku umapita koti akagone. Iya zimenezo zikuta. Timanga mahostel ma university wonsewa anthuwa aziphunzira bwinobwino. Ngati mukhulupirira zinthu mmenewo munene kuti MCP imakonza. MCP matani?
ngati mukhulupirira atakwezani dzanja lanulo. MCP Makonza, MCP matani? Ino amene muli kugwira ntchito, tamverani izi. Ifeyo tifuna tisinthe nthawi yogwira ntchito. M'malo moti muziyamba 7:30, tifuna muziyamba ntchitoyo 8:30. Chifukwa tifuna inuyo muthandize vana vanu. Mumachedwa ku ntchito chifukwa chotengera vana vanu ku sukulu zosiyanasiyana. Vana vaja muwathandize aone chikondi chanu, mukasiye ku sukulu ndiye mupite ku ntchito. Mumachedwa ndi kale chifukwa chotangalidwa ndi zimenezo. Nkumalipidwa pamene simukugwira ntchito, koma kathandizeni vana, pitani ku ntchito. Ndipo aliyense adzatsata maola amenewo chifukwa tifuna tonse tikhale anthu ogwira ntchito as productive and professional citizens of our country. Tifunanso tisinthe minimum wage kukhala 50,000 kwacha. Ngati ndalama yanu sivyola 100,000 simulipira msonkho ayi. Ngati mukhulupirira zimenezi munene kuti MCP Makonza. MCP matani? Ndiye ndilankhule zinthu pang'ono za Blantyre City. Mpofunika timange chipatala chatsopano cha Blantyre District Hospital kuti ithandizire ku Queens chifukwa mavuto achulukitsa. Zijakutiuza zija nsoonadi ndithu. Timangenso ma health centers atsopano ku Ndilande, ku Zingwangwe, ku Chilobwe, ku Bangwe, ku Chilomoni. M'mataunishi ameneyo mukhalenso misewu ya thala. Koma kuno kukanjedza nkumene kuli chimake kumene amaphunzirira apolisi. Apolisi adangolonjezedwa kuti amangidwira nyumba, koma nyumbazo sizikuoneka mpaka pano. Angakhale ndalamazo zimachita pasi ku mavauti ya ku parliament. Zimenezo tifuna tikonze. Apolisi ndi amene akuzunzika koposa m'Malawi muno. Nyumba sadakonzedwe, malawansi awo amakhala oti sangakwanire nchakudya chomwe. Ndipo zovala uniform mpaka zaka zisanu yosasintha iya. Apolisi ngofunika kuti athandize kuno. Osamawathandiza pokhapokha mufuna kuti akuyendetsereni za masankho. Iya sitifuna chisawa cha mtundu umenewo. Azithandizika nthawi zonse, chimodzimodzi aphunzitsi, chimodzimodzi anamwino. Wonsewa athandizike chifukwa ife sitifuna kuti anthu azitonzedwa kamba kakuti ndale ndiye zatenga msinkhu zakula msinkhu koma chilungamo chasowa. Komanso ndalama zija amangononga chaka ndi chaka kuti timanga New International Airport kuchileka mpaka pano palibe cholonzeka. Ife timanga New International Airport kuchileka kuja kuti chitonzo cha DPP chichoke chifukwa sakusamalira zimene amalonjeza. Mtauni muno tibweretsanso matram oti akhale ngati public transport yoti anthu azizungulira mzinda wonse, kumayenda momasuka komanso pa mtengo wochipa, kupita ku ntchito kapena kupita ku nyumba zawo. Tikuti MCP Makonza. MCP matani? MCP matani? Paseli pomwepa apa pali MPC yoyendetsedwa ndi misonkho ya inu nonse muli pano. Anthu azipani zosiyanasiyana. MPC tifuna kuyambira pa Mei pano kuichita restructure kuti itumikire anthu azipani zonse, osati chipani chimodzi ayi. Ndiye ndimalize motere. Chifukwa chidule chake kuti kunena zinthu 5. Asadandaule anthu akumulanje ndi kutyolo ndikubwera pomweko ndidzakuwuzani nkhani ya zamalo. Koma pano tikambe zinthu 5 izi. Tufuna utsogoleri womatumikira Amalawi. Osati mtsogoleri akhale bwana wokhala ni mtudzu womanyozaso anthu amene adamvotera iyayi. Aziyankha kwa inuyo. Ineyo ndifuna mundilembe ntchito pa 21 pano ndikutumikireni.
Tufuna mtsogoleri woti aziyanjanitsa Malawi osati wogawanitsa Malawi woyambanitsa. Dziko silikula silingakhale bwino silingatukuke nkhondo simanga mudzi ayi koma umodzi ngofunika kuti tonse timange Malawi watsopano. Tukamba zakuti tonse titukuke pamodzi aliyense atukuke mmoyo mwake osati chuma cha dziko chikhale m'manja mwa anthu owerengeka kumanja iyayi koma chumachi chikwanira aliyense achinyamata ino azimayi chimodzimodzi azibambo alimi kulikonseko chifukwa tifuna kuti kwathu kuno we must go beyond subsistence. We must become productive in real sense. Tikatumiza katundu kunjaku inaendera Malawi tumadera osiyana-siyana. Kuchigwa cha Shire uku akhoza kudyetsa Malawi yonse. Chitipa akhoza kudyetsa Malawi yonse. Kulikonseko ndiye kuti zotsalazo tikhoza kumatumiza kunja maiko akunja akusoweka chakudya chochoka ku Malawi koma ife tikungoononga zinthuzi nkumakhala ndi njala chaka njala yolenga anthu andale kuti mukakhala anthu osauka anthu anjala anthu osaphunzira tizingochita tsopano ngati kudira ndi masuku pamutu. Ife tikuthetsa chikhalidwe cha mtundu umenewo aliyense atukuke ku Malawi kusinthike dziko lipite patsogolo osati tikhale mkhwapa mwa anthu andale mpang'ono pomwe. Mafumu ferani kuno mukhala anthu omasuka zanu nzakuti zikuyendereni mukunyozedwa chifukwa woyamba kukunyozani ni anthu andale. Tipereke ulemu kwa anthu oyenera ulemu aliyense alemekeze mzake. Dziko la Malawi likonsedwe bwinobwino tifuna tonse titukuke pamodzi koma kuba takana Katangale takana sitifuna zinthu za mtundu umenewo zipitirire kuononga inuyo ndi zimene mungachite pa moyo wanu. Dziko limene tilisiyatu dziko labwino kuosiyana ndi mmene talipezera chifukwa tonse titsimikizirana zakubayayi. Pomalizira aliyense atsate lamulo lisagwire ntchito kwa chipanichi pamene chipanichi chimakhala ngati sizikhudzidwa. Walakwa aliyense akalakwa akapezedwa wolakwa zikhale monga lamulo linenera osadzadza kundende anthu amene mwina wangoba zinthu zing'onong'ono koma anthu oba mabiliyoni akungoyenda m'misewu ngati mfulu. Sichikhalidwe chabwino aliyense alemekeze lamulo. Malamulo oyendetsera zachuma alemekezedwe. Malamulo opezera zintchito kapena kupezera katundu wa boma alemekezedwe. Malamulo ogulitsira katundu wa boma alemekezedwe. Malamulo a audit kumaonesesa kuti ndalama yenda bwanji alemekezedwe. Malamulo adziwike bwino kuti amagwira ntchito ku Malawi woyambayo akhale president mwini wake chifukwa chitsanzo nchofunika pa nkhani iliyonse ya utsogoleri. Ife tabwera kuti tisinthe zinthu tonse tikonze Malawi watsopano. Tikuti MCP matani imakonza MCP matani ndiye ngati mufuna awa apitirire zinthu zipitirire kuonongeka mmene zakhaliramu ndi chisankho chanu. Mufuna apitirire kapena ayi? Mufuna apitirire kapena ayi? Ndiye inu ndine pa 21 pano tienti wapatse red card azipita. Ngati muvomerezana nane takwezani dzanja paliponsepo. Zikomo kwambiri. Ambuye akudalitseni mupite mumtendere kwa dakale aliyense ayende motetezedwa ndi chisomo cha Mulungu wakumwamba. Zikomo Blantyre, zikomo mwera yonse, zikomo. Kula pano pa Mjamba. Mjamba timanena kuti Mjamba ni malo amene mwabwera pano uli mpange chipongwe. Mjamba ndi malo amene angatoka unjikana pakumba kwanu mawa ndendi chenjeze wina aliyense amene watumidwa anyamata nonse mukhale aleti pasapezeke wina ochoka pano mozunzika. Ndipemphe atolankhani pepani faja nthawi sitidzatsokhala ndi press conference. Ndipemphe pano galimoto ya Right Honorable Dr. Lazarus Chakwera, the incoming president, kuti ibwere kutsogolo kuno. Kenako galimoto ya former state president Madam Dr. Joyce Banda. Kenako galimoto ya Dr. Hastings Kumbo Kachari kuti ibwere kutsogolo kuno.
Dr. Lazarus Chakwera kumalizanso kulankhula pano pa Mjamba. Msonkhano ndithu wamphamvu umene wachitika pano. Anayankhula nkhani zambiri. Chimodzi chimene anayankhula nchonena kuti boma lawo lidzasintha nthawi yogwirira ntchito kuchokera pa half past 7 kufika pa 8:30. Yetu tsopano msonkhano pano watha ndithu zonse zimene tinabwera nazo zatha ndipo msonkhano wathanso bwino kwambiri. Anayankhula pano poyambirira Akhumbo Kachali, anayankhulanso Dr. Joyce Banda, anayankhulanso Asidiki Mia, anayankhulanso Dr. Chakwera. Anakamba zinthu zambiri. Iwo akumagwiritsa ntchito imene akuitcha kuti super high five pa nsanja patsopano akuluakulu akuchoka tsopano kuti anyamuke malo ano. Galimoto zonyamula akuluakulu pano zikufika kuti anyamuke malo ano. Dr. Joyce Banda akuchokanso pano. Ndiyetu tikaona apa nthawi yatha ndithu akuluakulu akuchoka pano. Dr. Chakwera akupatsa masomoni ndi anthu osiyanasiyana madignitaries amene anabwera pano. Mmene zililimu ndiye kuti zonse zimene tidazikonza pano ndiye kuti zikufika kumapeto. Dr. Lazarus Chakwera kuyankhulana ndi vice president awo ziwiri zitatu. Tinene kunena kuti kuno kunabwera ndithu khwimbi la wanthu amene anabwera kudzaonera msonkhano umenewu. Nthawi ndi imene yachita njiru kunjakunso kwadakale. Dr. Lazarus Chakwera ndi amene akutsika pano posachedwa pompano akhala kunyamuka malo ano. Iyeyi ndi imene tikanena ndithu kuti iyayi msonkhano ochititsa chidwi umene unachitika pano. Tingodikira kuti Dr. Lazarus Chakwera achoke malo ano akulankhulana ndi akuluakulu ndipo galimoto yawo ikanyamuka pano tikhalanso tikumaliza zonse. Anabwera kuno ku Blantyre Dr. Lazarus Chakwera kudzapereka statement. Anapereka statement kuti iwo boma lawo ndilokonzeka ndipo anakambapo zitukuko zimene boma la MCP lidagwira kuno ku Malawi. Anakambanso nkhani ya zitukuko za nyumba, anakamba nkhani ya zitukuko za mabuildings, anacholapo mabuilding osiyanasiyana amene boma lawo lidayika mdziko muno. Sitikudziwa kuti kodi pa Malawi pa 21 May pano Malawi awapatsa voti kapena ayi. Zimenezo titi tione madzulo pa 21 May pano. Ndiyetu zonse kuno zikupita ndithu kumapeto. Anthu akungodikira kuti Dr. Lazarus Chakwera amalize zonse pano. Msonkhano wochititsa chidwi takhala tikunena kunabwera otsatira chipani cha Malawi Congress Party, kunabweranso otsatira chipani cha Freedom Party. Akhumbo Kachali anabweranso pompano kufotokoza nkhani zawo kuonetsetsa kunena kuti dziko la Malawi lipitirire kupita patsogolo pa nkhani ya chitukuko. Ndiyetu tingonena kunena kuti anthu pano akunyamuka tsopano kumalizitsa zonse. Chimene chatsala nchonena kuti mukhoza kuona mkamera mwanumo Dr. Lazarus Chakwera akuchoka pano kumalizitsanso kumalizitsa zonse pano. Kunjaku kwada ndithu, kunja kwada akuluakulu akuchoka pano. Ifenso titsanzike. Dr. Chakwera atsika pa nsanja. Ndikuona kuti paliso
Msikapo kwa mbili. Tialola president amile kutali moto. Ni mafuna di yankulane pamono. Di Mai Dinala. Yoha ni mozi mwa akulu chipani cha Malawi Congress Party. Timango funa dimbe mbele kuti timafuna dingomba kwa mmodzi wa otsatira chipani cha Malawi Congress Party Mai Dinala kenako timaliza zonse pano. Mai Dinala nthawi yathakale koma tatifotokozerani chipani cha Malawi Congress Party chili ndi machanza zotani pa 21 May pano. Malawi Congress Party pa 21 pano twawina kale waliweza kudolilosa ayi waliweza kubeleza kutali monga mera kambira muja tawina kale pa 21 May pano tawina kale. Ndi uthenga wanji umene muli nawo kwa azimayi amene amakonda chipani cha Malawi Congress Party? Chabwino ndimanena kuti ndi uthenga wanji umene muli nawo kwa azimayi amene amakonda chipani cha Malawi Congress Party? Ani azimayi amene Congress Party tieni tilimbikire tisakayobwera mbuyo tisamvere zina zizonse zanthu ena acha ife ndife nganganga pa mbuyo Baraza Chakwera pamodzi nda Honorable Sidiki Mia pamodzi ndi Honorable Joyce Banda tonse tikane nganganga tisabwere mbuyo ndithu. Ndathokoza kwambiri kunjaku kwa Dakar, ndathokoza kwambiri Mai Dinala kuti maliziranso zonse pano tikatere ndiye kuti tamaliza zonse zimene tidabwera nazo kuno ku Mjamba Freedom Park. Nthawi yathakale pano. Ine ndi Brian Banda kukuyamikani nonsenu pokhala nafe kuyambira masanaja akundiuza achimwendo muli bwanji. Brian ni makamba za anthu amene akufuna kupanga mabodza sabata yamawa ndi sabata inayo amene aunjika anthu kuti azilengeza ngati kuti zipani zina zawina kale. Ndifuna ndilengeze pano kuti Amalawi anachenjera kuwina ndi background olomuta peza anthu kuaphika kwasiya pena pake kumanamiza kuti awina zosatheka ulendo wake suno ndeti adziwa kale anthu amenewo alengeza zimenezo akupeza natolankhani apa ngati pa press conference apita pa TV kwenikweni Malawi Broadcasting Corporation ndazilengeza zimene zija kuti Amalawi mitu yawo isokonekere aone ngati iwo awina kale. Ndatsimikizira Amalawi kuti pano pamene lili kuyendera dziko Dr. Lazarus Chakwera ndi amene ali president wa dziko lino kuyambira pa 21 May asakaikeso anthu kavoteni. Komanso ndatsimikizira Amalawi nkhani yobera masankho ulolono kulibe angathe kutokota angathe kunamizirana wina ndi nzake kuti ife tizikhala bize kulonderawo ife tikulonda onse. Tikulonda onse amene akuyankhula chati kuwalonda ndipo tikuwalonda pa china chilichonse software kati kuwalonda physical pa chilichonse chimene akupanga ife tili ready. Ndatsimikizire ma voters mdziko lino apite akavote voti yawo ikawerengedwa voti yawo ikaulutsidwa palibe atabere voti ndipo ulendo uno sizitheka. Malawi Congress Party from Nsanje to Chitipa we are ready on this day. Kayazesera kugwira kama phone kandi chani palibe chitatheke. Ifeyo takonzeka sikuti timangokhala sife ana takonzeka ndipo ife tikufuna kuti Mulungu abweretse kusintha mdziko muno ndio ife ngati Mulungu abweretse kusintha mdziko muno sitipanga chibwana china chichonse. Tokoza amene wandi Bambo Richard Chimwendo director of youth ku chipani cha Malawi Congress Party. Tikaterenso ndanena kale kuti kunjaku kwada tikuperekeni tsopano ku nyumba yathu yolutsira mawu imene ili ku Chichiri mu mzinda wa Blantyre. Ndine Brian Banda. Coming up in 15 minutes it's Hot Current. Goodbye. Ife